Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título di nos meditashon pa awe ta Tuma Sosiegu. Tur anochi solo ta baha riba tur nos problemanan i riba tur nos fayonan ku nos a kometé durante di e dia. Pero tin algu maravioso ta tuma lugá miéntras ku nos ta drumí. Dios ta laga nos kurpa haña sosiegu físiko, mental i emoshonal. Nos ta wòrdu renobá i haña energia nobo pa por funshoná e siguiente dia. Ta bèrdat ku nos por lanta mainta bèk ku e mesun problemanan i ku e mesun piká, pero awe Dios ke pa bo meditá riba Salmonan diesshete vèrsikulo diesinku, Ma pa loke ta ami, lo mi mira bo kara den hustisia, i ora mi spièrta, lo mi ta satisfecho di mira bo kara. Apresiado ruman, Dios a primintí ku ora bo tuma sosiegu den dje, lo e renobá bo forsa pa bo por enfrentá un dia mas.